นเยอะไม่ดีนะครับ จริงครับอิ่มครับข้าว9 โมงเช้าก็ไม่ตื่นก็มึงยังไม่นอนมันกูด้วยเพื่อนกูดูจบแค่คู่นี้นะต้นที่ไหนโอ้ my god bro โอ้ my god ต้นโอ้ my god bro โอ้ my god ต้นมันจะมาแล้วเพื่อนหาอะไรกินก่อนแล้วกันPRX อะไรวะต้นมึงใส่หูฟังอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ไปกินนมมาใช่ไหมกูก็กินนมอยู่เนี่ยจะเริ่มแล้วเนี่ยรอได้เลยกูเปลี่ยนไปดูในมือถือกันโอเค But I'm concerned how often you can bring that out. Like, to me, that's a bit cheesy. It works, it's great, but I think, especially for a PRX that know Yoru, that play with Yoru all the time with Forsaken, I think they're going to have ideas for how to beat that. And going up against the Jet เสียงเบาอ่ะนะเพื่อน where PRX are consistently innovating with that comp, ฮัลโหลดิ it's going to be tough.
ฮัลโหล ก่อนละกัน โอเคได้ยิน เอ แล้ว อ คิดยังไงกับการไลฟ์สตรีมโดยไลฟ์ซ้อนบูมบุรพาอีกทีหนึ่ง ตอบโจทย์เลยคือที่ปกติพี่ก็กินน้ำหวานๆอะไรแบบนี้นะอันนี้คือซีโร่ซูก้าแฟต มันมีช่องหลักเปล่าวะดูช่องหลัก couldn't agree more. I think that each matches here. นี่ไง You know what? ดูช่องหลักดีกว่า But feel like when you go to Pearl, you're probably gonna get เหี้ยอยากได้บูตติ้งว่ะ Phoenix. คืออะไรวะ It was just too good. คีย์บอร์ด But EG haven't either. เอาคีย์บอร์ดที่กูบอกเคยบอกว่ามันโกงกับเพื่อน I just think ที่ that ไอ้ we นักแข่งมันใช้อะ cautious about how we're underselling Eh. EG's performance on Pro. Well, I think absolutely. I think EG yes. still played amazing. Yeah, and I think they've shown Friday and comps, as Mimi was saying, they've shown they can do it the traditional way. They've shown they can do it with Yoru. I don't know that it's as heavy of a lean as we've been saying. I don't know if anyone's underselling. It's just that PRX have not lost. They played Phoenix Jet. They're two best players. คิดไงกับแบบ3วะ This is, I think, the best map that PRX has shown this ตอน tournament. นี้ กู เราเห ว่า ลือ อาจจะเป็นแค่เล็กว่ะ กูก็คิดเหมือนกัน มันเป็นโพลอ่ะกูว่าโพลมันเก่งอ่ะไอ้เหี้ย EG ทั้งใจครับ นะครับ ใครสงสัยว่าผมเชียร์อะไรนะครับ ดูชื่อ IG ผม แค่นั้น Question though, is it considered like when they bust Understand? out Phoenix, I'm sure everyone in Pacific was like, what is this gimmick comp? โอ้โห Yeah, at the beginning of America. Can we say that? ขอบแบบ โอ้เนี่ยกระตุก It's not a gimmick. It's I actually don't think to the to the throne Yoru's that much of a gimmick either. I แล้ว think เก้าอี้เก้าอี้อันนี้เขามีขายปะเก้าอี้แชมเปี้ยนอะ ที่เคล็ดลับปะ PRX excel at ไม่มีปะ because they're constantly มันจะมี innovating. แต่แพงเลย With ที่ each เคล็ดลับ game, ไม่เป็นหมื่น we อะ know how deep the Stratford goes yet with this comp because we've only seen them run it once. I want to quote a good friend of mine, Brennan, when he said, นั่งเก้าอี้ "You get 3,000 shot, 2,000 ก็ได้วะ you die." หมื่นไม่แพงเกินหรอ Around Valorant, if your team is good What a enough, poet. if you เกินใจมึงเหรอวะโชว์ have a solid idea behind it, ไม่ถึงหรอกมั้ง you แต่ว่า you can make แต่ it. ก็ ก็ เกื แพ อบ ง อะ อะ I think แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มันไปเอ็กกับอะไรพวกนี้น่าจะถึง 10,000 that point, and EG is definitely the team X Valo นี่ to do so as well. And I think both โชว์ teams actually have ว่าละ really well fleshed out ideas มัน around เกิน this ใจมึงเหรอวะ Thankful thing that Brent ขนาด said. จะซื้อเมาส์คีย์บอร์ด ซื้อกล้องยังลำบาก ให้ซื้อเก้าอี้ Also, though, Ethan has not had, I think, แพงเกินอะ spectacular performance in this match yet. ถ้าตัวละ1,000ก็พอไหวอยู่ The rest of the time throughout champions, and this is his moment to step up on a different role. He's been purely Yeah, I think supportive it lap. over the course of champs. โอ้ก็ไม่ได้แพง5,000 And then he takes things into his own hands. แต่อันที่มันเอ็กกับแพงนี่อะ Makes his own plays. ไม่แชมเปี้ยนมันมีขายเหรอ Chance to lock the แช Yoru มเปี้ยน and ไม่ step น่า up and take ไม่น่ามี I don't know. I really like how Ethan เขาน่าจะท มันเป็น ำเฉ รุ่นลิ พาะ มิเต็ดป่ะไอ้เหี้ยเห็นสแกรี่มันก็บอกว่ามันอยากได้ He อะ also kind of serves เอ as อ like เดี๋ยว a ลิมิเต็ด เอามานั่งอยู่บ้านอะไรเงี้ย he's โอ้โห getting so โคตร much เท่ when he's ulting in, he's getting value. They're pinging out on the minimap. They're hitting each ว้า other too. เขาอาจจะให้นักแข่งนะเว้ยมึงเอาไปขอซื้อต่อดู โอ้โห อีธานจับโยรุ จบแล้วเพื่อน มันจบแล้วเว้ย ชนะแล้วชนะ Evil Genius Next Next Go next Bro PRX Easy win นี่ก็เจอไม่ซะสูงนะ What a year. Forsaken might win this game. อย่าแพ้เด้อ Telling the rest of his team how to beat Yoru. You might not even know it's happening from him just on Killjoy. Forsaken might win this game and send them to the grand finals just by his mouth alone. He doesn't even need to shoot at people. Just set up utility and then just calm the whole time. Yeah, guys, they're gonna do this. They're gonna go here. They're gonna use the TP in this way. Talk of calm though, that guy has been ridiculous thus far this series. He's back on the Sova. He's so good on this role. And well, the Yoru is the thing that catches your eye. It's really, I think, the combination of him and Ethan that make this comp work. I couldn't agree more. I couldn't agree more. Well, folks, this is it. แต่ที่เคล็ดลับเขาบอกว่ามันดีมากเลยนะ เก้าอี้นะ อืมก็ตามราคามันก็แพง เอาวะ เสียงลั่นฮอ ไอ้ยี่ทานจะรู้อ่ะ เออ เรียบร้อย กูว่าไม่เวอร์ก็กากเลยอะไม่เวอร์แบบก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ เป็นเล็กเข้าชิง กูว่านะ PRX กับลาวไปกูคิดไว้นะ วันนั้นเราก็น่าจะด่ากันอยู่เพื่อนตอนนั้นอะเจนอะ แต่กูว่าถ้า2 ทีมนี้น่าจะตึง This Yoru is so clean and well thought out. As we get ready to go into what may be for me the most anticipated map. แต่ถ้าวัน Most anticipated ยัง map. พูดไม่ได้วะยังไม่ได้เจอลาว Yoru and ต้องผ่าน EG กัน coming at ya. The barriers are gonna go
ก็ไม่ชัวร์ว่าจะชนะไหมด้วยมัน บุกก่อน มันก็อาจจะเตรียมโยนรู้มาก็ได้ไงเหี้ย something โอ้อีธานจังหวะนี้ แต่มันไม่บุกก่อนกูว่าด่านนี้มันด่านบุกว่ะ บูซิโอยิงว่าวสวย เฮ้ยบูท สวย วางเปิดอยู่ บูททำเหี้ยอะไรเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยทำยิงโง่จริงเลยเมื่อกี้ ยังไม่อกี้มันขาว2แล้วน่ะใช่ปะ มันต้องได้เลยเว้ย อุ้ย เหี้ย 2-4 เพื่อน ยากว่ะโอ้ดาบายยิงไม่ตายแย่ละชิบหายเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันอุ้ยขออีกตัวอุ้ยโอ้ nice try my pick ทัน โอ้นิดเดียวเลือดเหลือ2 GG แต่แม่งเลือดเหลือแค่2ไอ้เหี้ยไอ้โชว์โยนรู้อีธานมันอาจจะเอาก็ได้นะ กูก็บอกว่าไม่โหดมากก็โง่เลยไงเพื่อนมันมี2อย่างอะรอดูอยู่เนี่ยรอแรงตัดสินอะไรไม่ได้หรอโอ้มาฟิกโล nice try โอ้ไอ้เหี้ยมันจะวาร์ปกลับเลยอ๋อฟอนต์ว่ะ โอ้ไอ้เหี้ยมันจะวาร์ปกลับเลยอ๋อฟอนต์ว่ะ เสียงแข่งเบาไปโอเคเพิ่มหน่อยก็ได้ Situated here on the high ground with that bulldog and to deal a hefty มึง amount ไง of เหรอ damage with it. อ่า Lucio still standing means that มึงไงเนี่ยไหน set up YouTube over at mid link. Would spot out เก็บไว้ดูไม่รู้มีคนดูไหมไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเก็บไว้ดู ชื่อช่องอะไรวะ โชกิน่าจะไม่เจอนะเพราะว่ากูไม่เคยลงคลิปอ่ะกูมีแต่สตรีมอ่ะ Smoke up, hot hands into the corner of Halls. Dart trying to reveal anybody who's moving up here into the side, but no one can be spotted. 29 seconds remaining. They're ฟอ gonna ร์เซเคียน โชกินี่เฉยๆเหรอวะ โชกิเฉยๆเลย Now they have to commit to this one. SHOGI นะ Where does they decide to go? Looks like it's still going to be over towards ชื่อ the เหมือน A ในเก site. ม Right now, Demon 1 is going to be looking to hold down with this Bulldog and losing this round. Already, the amount of มุม people นี้ that เด they มอน lost วัน is going to be devastating for the side of Paper X, given that they forced up into เก็บ this 3 one. ไหมเนี่ย Force หน้า forward, ภาพ gets the dick across, holding on the corner is Jogamo, and it all comes tumbling down. Nice Ethan try, will be nice the try. only casualty here on the side of EG as they move up now 2-0. Just so well handled here by EG. Yeah, Paper X ซ้อม again รวม doing กัน their ยับ homework, จังวะไอ้เหี้ย clearing out that position of Ethan that I was talking about in that cubby, and that's a real pain point for teams trying to deal with this Yoru because it opens up such easy rotation, so much flexibility on the map. That's not even getting into the layers that this Yoru offers for this EG squad. The way that they're able to combo their เขาโดนอันนั้นมาหรือเปล่า come into play. โดนแบบ Now already the dimensional drift. บอกให้ซ้ำ เจอครับโชกิ For post play. ก็เจอเหรอ Very patient with เจ it. อ In contact in art. ก็ไม่แน่นะถ้ามันเตรียมมาก็อาจจะติงก็ได้ Bye ใช่ here. เอ้าทำไม มันเตรียมมาดีถ้าจริงๆมัน Not back. ทำไม มัน เรา ฟอส 3 ไงเมื่อกี้ อ๋อ Gate crash out. มันฟอส Himself protected. Star set up. Nebula comes through. Shock dart into the corner. อุ้ย Taking a bit of damage สวย from that one as they just go ahead. ไม่สวยแล้วนะ W King forward. สวยอยู่นะ Jake อุ้ย finding one, ไม่สวย pushes ละ up into the smoke. Jogamo shuts him down. 3 เท่าไป It's a little bit of damage in reply, however. 3 เท่าโอ้แต่แม่งมีแฟนดอล เอ้ามึงเปิดดีเกเหรอเชี่ยโชว์ Ethan as well as Jogamo. ดีเลยดิเพื่อน He's looking to try to get a pinch scenario set up in case the plant does come down here, but YouTube มันกูต้องเปิดดีเลยไว้ thinking about exploring elsewhere, but Ethan having built up that dimensional drift very quickly, ไม่รู้ดีเลยกี่วิ go อ่ะ exploring 15 วิ spot, but he actually didn't rush through into โคตร Arc, นาน so might not see much.
back into spawn. Yeah, he didn't see really much, so they either have to assume this is long B or as kind of Ethan and Jogamo are anticipating a re-hit towards A. You're going to see something trying to push through on this angle, and the pings come down. I think EG is pretty aware. เอาว่ะแวนดอลมังกรเขา Flash for Ethan in the pocket. เว้ยมุมนี้อย่าบอกอุ๊ย something โอ้ โอ้ คือเขาเชื่อกันโม่ไม่ผม อีธานเอาว่ะ Shuts him down, and that's ไม่ going น่า to ไป be a เปเร็ big กซ์ version here from the side of EG, moving up 3-0 off the rip. Again, it's just so valuable the ที่ way มาแล้ว that Ethan อี plays. ธานแม่งเหมือนจะมา Not แล้ว only นะ they rotate, but in ผมบอก moments แล้วมันไม่โหด get มันก็ info กากๆ that's ไปเลย so อะ valuable แต่เหมือนมันจะ that โห use ด that นะ gate crash to get back into a pivot position, a position where you เจ็ด can หนึ่ง slide ว่ะ to อี either ธาน A or B there from that spawn to help out Something ยังศู wherever นย์ they แล้ววะ think that PRX is ชิบ going. หายละ Again, him and Jogamo read it perfectly. Right back to A. They work that angle around the box. ต้องบุกได้สัก so ห้า well there. Make ได้ it สี่ so ได้ difficult. แมปมันกัน PRX to get อะ anything going, and now Jing already won. Run it back. Going to be found here in the 4th round. This one starting to feel important. Demon 1 with that operator over at Long B. Let's see if Paper Rex can find a way to deal with it. ดูที่ไหนซ้อมมาขนาดไหนวะ Granted, they should, just given the amount of money has been built up after those 3 rounds coming through. Back is available. Oh, Ethan! เอาว่ะ อู้ Timing shot. The flash comes in, just โอ้แล้วออฟ in the head. Jiggle onto the corner. Jing going to be able to เฮ้ย walk away ข from อ that แล้ว one, สี่ but ดา now ว they know ไป that พอ the ดี op is in play. ยากไป Just clearing some utility, trying to limit the amount of information that EG can have. Still a lot of space being gained here for Paper Rex. A lot of control over mid. A main not really being contested. A lot of times you're going to see Paper Rex fight over this A main side, of course, to get orbs into Jing's hands for those run it backs. But he's still got the run it back, so this time around, he'll put a little bit of pressure towards A. But now, this might be a bit of an easier sight take here for Paper Rex. Devi's going to grab the orb, get the secret. เอาว่ะ Run it back, going to be popped. Rushing forward, Jogamo. Hiding right here on the wall. Shut that down. Bit of an info gain. เอาว่ะ Value found. Mind Freak My will be able feet. to take him out, however. Bring us now into a 4v4. เฮ้ย Cosmic คอม Divide will be set มุม up. นี้ Change the plant spot. Something that delaying it for a little bit longer. Jing now. Taking around. They're actually trying to hold forward. Catches Boostio on the rotation. Tucks back into water. Reaggress over by Art. That's Forsaken's favorite play on this map. Com's going to try to counter him, coming from Sewers himself. Creeping forward. Find each other. Comp coming away with that elimination. The site emptied. Hot hand still in the hands of Jing here, though. Flash at the ready. Tries to send it down. Will land at his feet. Demon 1 Fight. to hold this up. The Oh, Hound they takes the couldn't. updraft Demon out. out king. Low HP for him as well as Ethan. They need Comp to really deliver. They need these kills to be found. Jing, however, Ui. taking down one. Divide. เวลา The other Ethan trying to push forward. อีสวยอยู่ Will eventually fall. The round will go the way of Paper Rex, but it's only Mind Freak left standing, and he can't even hold the gun. So costly there for Paper Rex. EG so diligent on these retakes. And this time around, Paper Rex is going to say, okay, even though we get around, definitely need to readjust and rethink how we're going to be approaching this setup. Jing here, great job off the back of that grab. Well, get some big kills. Devi stepping in, just barely. Mind Freak, who had gotten dinged up on the entry to that site, able to find the kill. Just barely. Already another ทามเอาว่ะ additional drift for Yeah. Ethan. He's got another one up. I mean, Jeez. the guy is 10-2-1, and we're talking about how it was a bit of an off-kilter performance from him, especially on the first map. Started running it back to some really crucial rounds at the end of a set. A bit more consistent there on bind for the side of EG. But now he is just crushing with this Yoru. So apparently the theory of Forsaken being able to counteract it by just speaking to his team and telling them how the setups are going to be coming through has not really been coming to fruition. So timeout called. Alex looking to try ต้นมึงอยู่บนเตียงเหรอ around the earliest timeout that we've seen so far here in this set. Yeah, and I think you're Mate, seeing some of the you- ideas so from far, Paper mate. Rex to dodge Ethan's utility in that they're playing deep อยู่ close บนเตียง play. เนี่ยโชว์ They จะ don't ซัด really ทำไม want to scrap because of สบาย that. เกิน You know, it's the recon dart into Huh? the flashes. มึงจะหลับเหรอ Sometimes the pulse comes in from Jogamo. กูทำงานอยู่ Set up these retakes for EG that completely befuddle teams. มึงจะดูราวไหมเนี่ยแม่ The กูไม่ดู flashes นะ are connecting, ไม่ and all of a กู sudden ไม่ they ดู cut down to กูจะนอนนะ กูดูอ่ะ just off เอ a อ couple pieces ก็ of ดี utility. And
and the timing is แม่ง been ยัน so เช้าไง brilliant มีฟอบบ่าย between Ethan ถ้า and กูฟอบ Com เช้ากูอยู่ได้ไง throughout these girls แต่ that ฟอบ they've บ่าย shown มัน this ไม่ไหว Flash over the top. กูมี สอบบ่ายคนนอนแบบ บ่าย Grab well set กู up สอบ again. เช้าไงไอ้เหี้ยก็เลยว่าจะอยู่ Play เลย here from the side of Paper Rex, something that EG should be very well prepped for. Eventually going to be taken. Yeah, and with the Phoenix, the cool part about it is not only, you know, a lot of เอ้ยทำไมใจกูสั่นวะเพื่อน go around that angle, but you can actually use ทำไมใจกูสั่นแปลก กดหรอปะ on the other side. แบบนี้แม่งเล่นคอนโทรลกันยับเลยวะ So there's a lot that Phoenix can do even individually to help himself มัน on this map. Get those. เรานี่เสียไม่ได้เนี่ย And now Com ฝั่งนั้นปืน3 กระบอก potentially under pressure here. It's a bunch of Paper Rex. โอ้ It's gonna be ระยะนี้ flooding in. A fake towards Art. He knows. Trailblazer out the gun to lead the way. And Wait. Mitchell Tripp. เว้ย Oh boy. He เว้ย avoided one. He's just spotting him. อีธาน Flash held, ตัว sends เปลี่ยนเกมไหมเนี่ย just backing away, wants to get himself into a safe enough position that he can exit. Does so. โอ้ I love this. I Fake love this change of direction here from Paper Rex. They recognize that the forces of EG are going to be really, really strong. So it's a good rotate. Turret's going to give away a little bit of info here. And already Com making his way through towards sewers. Gonna be nearby. บูชิโออ๋อไมฟีไปคนเดียวไมฟีโอ้โดนตัน One gonna be able to pick out Mind Freak here. ไม่มีสโมกอะไร He's losing out on a member very early on. Plant now coming in. On the ground, they're trying to exit out. to some Lucio safeจะตายแล้ว positions. Lucio. Wing Lucio. dugout, เหี้ย falling แต่ได้ low. แผ่นเลย Shot อ่า through. I think แต่ว่าไม่มีดูดไงแล้วไง ไม่มีอะไรแล้วอะ Got the Cosmic Divide now. โอ้จอยกิโมนติ Do they read that Forsaken's gonna be this far forward here on the side? อุ้ย ส Got วยอยู่ that one. Now they're very well สวย aware of it, but Com's still สวย going off guard. ต้องแฟดโดน Forsaken เพื่อน gets ด้วย himself a third. What a อุ้ play ย here เจ from สัน him. Swing onto the corner, the tuck back in behind the wall. Juggalo pushing Where are forward, you? just trying to get the quick kill here. สวยอยู่อะ Tapping on the spike. Such a rough Ooh. position to be put in. Nice, Use the wall Paper X. against them. And it's going to be Paper Rex now moving up 2 to 3. And Forsaken is so good on this map. The way that he just reads the plays and gets ahead of it for Paper Rex is so smart. Just pushes this angle. Com just not quite ready. There's a little bit of miscommunication on the other side of it as well. And that last bullet from Forsaken ส was วยทุกคนสวย the pace that he plays at is incredible. And that's a death that you just do not see coming whatsoever. Got the pick, but now within touching distance, 1 round separating the 2 squads. Let it by. Knives out here from Demon 1. Rushing forward, there's the flash. He's just got to dash away. There's that line of sight. Up traps once again, wants to try to re-aggress, but everybody from Paper X is pulling away from this position. And they're rushing their way towards B, which right now is not reinforced whatsoever. บีโล่งว่ะ Crash not in position either, so Ethan can't try to get there a little bit faster. Now Forsaken can play off that mid turret if anybody were to try to push that direction, but instead it's just a full rotate. It is full steam ahead. Yep. Lucio nearby. That Sheriff can find some value. They might be able to Oui. swing this round. Gate crash though. Just underneath of something. เอา Here it notes it, destroys it. สวยยิงว้าบอก Straight across 5v5 now. The advantage so very much here in the hands of Paper Rex. EG looking to try to turn the tides. Hot hands Doon. cut off the one access Hlang point. It's going to beยิง Young Monk ยิง getting taken down. โอ้โห Something ได้ runs out Ethan. String falls. Demon 1, however, with the blades, managing to find a kill. ไม่มีด Puts them to use, gets that reset. Something tucked away. A Oh, weapon recovered. Tap on the spike. Forsaken spamming. Finding one. Swings in. สวย Demon 1 taken down. So 2 members lost, but the round win is there. And Paper Rex now tie it up at 3 to 3. Some great mid rounding in a very พี่คมๆเหี้ยอะไรไม่โดนสักเล่มไป a สัตว์ lot of times you might see them just try to fight over that A main orb, but I love that they back off of this. They give the respect. ง่วง to ก็ Demon ง่วง One. They know เชีย what ร์ he's ก็อยากเชียร์ capable of with that. ชี They วิต go to เล the ย other side, and again, they dodge a lot of this utility. Again, the recon into the Yoru flash is completely missed. The gate crash dealt with by something. So far in these last couple of rounds, Paper X has started to get their heads together. They've got their feet underneath them. Now they're starting to get a bit of a read on how EG wants to do this. That swarm to clean out some B site swarm grenades. Run it back here for Jing. Same one here from Jing. Dodge on the flash, put some damage on the Jogamo. Can't finish him off, but ถ้าตอนกิโมตายจะสวยมาก now they pump the brakes. Jing gonna go back and cover the spike. That one forward. Gate crash set up, so Ethan a little bit more free to try to explore the opposite side of the map, but just go ahead and join back in rather quickly. Oh, Flash oh, into something. strange, trying to play elusively. Up drafts, Oh, very no, across. oh, Forsaken for a single tap. Fine. Something gonna be taken down. Follow up hit. Jing down to Oh, 70. Hot good hands job. available if he wants to try to heal himself up. The lockdown clears them all the way back into their own spawn.
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงน้ำด้วย Look at where Mind Freak pushed to. ช้าๆเว้ยเล่นช้าๆหน่อยฟิก We know you like. ไม you ฟี like น่าจะ to go เปลี่ยนได้ แต่มีคนล็อกอยู่อ่ะ คนหนึ่ง And Recon not cleared fast enough. Jing does get Sủi. pinged. Sigma swinging forward. สวย Get the timing Oh. across on a comp. Finds Jugamo as well to boot. A 2v3, however, the man advantage still going to be in the hands. Defy tries to Chim hại play đó. off the back of his own flash. Ends up getting gunned down. Ui. But Mind Ô. Mind Freak shuts him Ooh. down. The Red Bull clutch to give Paper X the lead. Unreal. Yeah, Mind for Freak has real. been put in that โอ้โห spot. A couple Con of đi. times here so far, champion. เกือบชิบหาย And this is Ai the quá first trời. time he's come Sẵn through mình with rồi it. thế. And what a moment to do it for Paper X. 3-1มันให้ตัวละหัวอะไอ้เนี่ย I mean, vulnerable be damned. He Yeah, didn't fuck, need it. They're all fuck. headshots. Clean Ridiculous. adjustments. Tao Knew quên, where the mình swing phải was cái going gì to be coming in from. นายเซอร์นายเซอร์ What a shutdown of here from Mind Freak, stealing the round มือกู away. จะหักแล้ว เคลียร์ไปดิอีวิวจีเนียส That's a tough one to take. A lot of นี่ไง good things done by เห็นไหม EG in that round. เห็น They handled that retake เห็นตะวันมันแฟด so ไหม well. Able to just dissect Paper X เห็น piece เหี้ย by อะไร piece. ไม่เห็น อ๋อมึงไม่เห็น This is the thing about ไอ้มุม this ที่ game. ดาวายแฟดกูก๊อปมา A อย่าง lot ดี of เลย their เอาไปเล่นในแรง blades are in โดนตลอด back pocket for something as well. โดนหน้าเตงตลอด Hands lineup actually up for Jing. แต่ถ้าวันไหนคุมเมาส์ไม่ดีก็โดนหน้าตัวเองนะ Well, does come up as well as ไม่ค่อยโดนหน้าเลย something หน้า around the เพื่อน back. อุ้ย Just down. Something. Catches Ethan. Up drops up here up on คนนะ top. มีการหลอกขึ้นข้างบน Putting the fear god there in the calm. You know that short. Don't know where I'm at. Calm pushing forward. Does manage to find time to be able to pick up a kill on the divide. But they know exactly where Demon 1 is at. Ow. Headshot through the wall. Weapon recovered. อื้อ Chance at some additional damage dealt here as he's just going to be dashing away, rotating around towards B 3-1 main. Can he find more value? Can he potentially replicate what we if just saw you from play Mind safe Freak? you can win นะ 1v3 clutch to try to save this. And here is Paper Rex. You got to be thinking, you know, okay, if he gets it, that's fine. But you don't mind sacrificing a few bodies. If you look at Mind Freak's bank account, they're willing to throw a few bodies at this to try to make sure this gun doesn't get through, and that's beautiful for Mind Freak. So well done. Can't make it happen. Paper Rex close out that round. Now ตัวจริง 5 to ไม่หก 3. ตัดเลย Starting to find their footing once again here. ห้าแล้วไปห้าแล้วไป Get another purchase coming in. EG going to be burning the timeout. ถ้าได้8หรือ Yeah, 9 นะ and I think this is น่าจะชนะ obviously เลย rightly so with 5 rounds in a row for Paper X. And like I said, they've kind of gotten a read on this. They're able to really push and pull the map and kind of even dodge some of what I thought might be a problem for Paper X is those gate crashes. It seems like they're doing a really good job of kind of keeping track of that timing. And who knows, maybe that's, you know, what Sideshow was talking about on the deck. วิตุ๊กตาอะไรน่ารักจังวะ อยากได้ คนถือก็น่ารักนะครับ ไม่น่าใช่น่ารักแค่ตุ๊กตานะ คนถือก็น่ารักนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ คุณผู้หญิง Where you come from แหวงไอ้ฟอง ไม่มีคนดูมึงกี่คนวะตอนนี้ Something. กูเหรอ Blade Storm, no op yet. Mind Yeah. Freak กูคนเดียวไง sitting on a cosmic divide. ใครมันจะมานั่งดูตอนนี้กัน เวลานี้ใครจะมาดู Here we go again. อ๋อ ช่องบูมเบอร์พายตั้งหลายคนให้ The orb. โอ้โห มึงดูความดัง โอ้ ก่อน ย One more to go. Something. ไม่โชคกี่ไม่ได้ตรงไหนวะ Ethan, but เดี๋ยว Ethan ก็ดัง with the spray. สักวันหนึ่งเนี่ย Still comes through. Exits with 70. Now let's see if Bye, Paper Rex bye, should see you again. realize เจอกันเพื่อน they might be able to ฟันดีฝี take ดัน advantage of this open space. You know, even all the way over using that dimensional drift on the other side of the map even. It's an opportunity here with this cosmic divide to at least get a plant down, possibly set up for a post plant for Paper Rex. Calm is here. Kind of potentially do some damage with those shock darts. And you can see a Ton. little bit of a more open plant. for มึงเชื่อไหมถ้ากู because of that. กลางอติอย่างเงี้ย เราเล่นไม่ได้ Right here into มึง the เชื่อ open. ปะแม่งไม่มีคนเล็งไอ้เหี้ยทีมเราอะแล้วก็แตกกันหมดเลย Trying to fend it. Hot hand still from Jing is available.
ไอคนแพ้หน้าแตกก่อน Now เพื่อน on เล the ย side, but Ethan going to be the first one to fall. Forsaken finding the opening elimination. Shock dart down, just trying to clear that util. So now Nano going to be taken away from them. Running back, still going to be held in the back pocket here for the side of Jing, and now he's going to start pushing forward. They clear him out, just a spray through the smoke, gets him off the spike. They haven't held at the half. The push up comes through. Jing now swapping over to the Sheriff. Ends up getting snapped back, but Demon 1 all on his lonesome with 49 HP. Spots one, gets the headshot, knows that Mind Freak's up front, or in the back, and Dubai is up front, up close. Swings the corner, takes him out. 6 rounds now established for Paper X as Dubai will go down to the spike. At least there wasn't an op in his hands this ไม่เป็นไร time. ไม่เป็นไรมีตังค์อยู่ Something now going to have the funds for that operator. This guy can make magic happen on the attacker's side. Shorty in the back pocket, I am sure. Bladestorm as well, back it up. Forsaken, one away from a lockdown. Couple big ultimates. แล้วมึงไม่ได้ไปเข้าสอบ One อ่ะ away from his lockdown. Jugamo one away มึงหล from ง that เหรอ cosmic divide. Blades for Demon 1. So it has to be an eco here for the side of EG. They're just going to try to go for a mid crunch. And they're just going to leave Mind Freak. แล้วมึงรู้ได้ไงว่าสอบเมื่อวาน This flank. Right in shots. เพื่อนใคร Something is going to be looking. See if anyone's going to try to contest him. Lockdown now available. Freebie pick up there for Forsaken. He's just going to use มึง it. ชนะเลยเดี๋ยวกูช่วยดูมา Beginning โอ้ to come through. Mind Freak in this corner, not going to be noted by that alarm bot, but ปิดกับดัก see หน้า that ไม Lucio ฟิ is ก not เลยเหรอ going to play off the back of it. Going to เกิน advance ตายหรือ forward. เปล่า Mind Freak just trying to creep มึงจำ forward. ชื่อวิชาได้ไหม Out. Demon 1. Initial contact, managing to find one. Will get the tame, but there's no way to punish him. Ethan in the meantime going to be taken out. Tom swinging out. อันนั้นกูน่ะสอบเมื่อวานนี่เหรอ Forsaken guns down too. Jugamo answering back. Now to buy. Finding another, just keeping them in disadvantage. Demon 1. น่าจะได้ He's แค่ go ตัวเดียว demon mode. Finds himself a second. Gets it onto the spike. A quick tap. The op shot not going to be connected. ชิฮาแล้ว Pulling out blades of ชิ his ฮา own. แล้ว Wants อู้ to try to push up. ชิฮาแล้ว Demon 1 takes the fight to him. Guns him down. Jugamo now holding on to this one. As Demon 1 is keeping Mind Freak busy. He's on his lonesome. He's chasing around the back. And he's running out of time. A monstrous round here from Demon 1 to get the MasterCard ไอ้ thrifty. เหี้ยเดี๋ยวคิดที Bring EG up to 4. So beautifully played by Demon 1 here. He's going to get the op as the cherry on top for that just stellar Bladestorm. อยาก He สบาย is ต้อง just ได้แปดนะ isolating players from Paper Rex and picking them off one by one and then อะไร anticipating นะ the push up from something there. 24ก็คือเมื่อวานเพื่อน Gets the right click and takes him down. Huge round now. มึงดูตารางผิดเหรอ CG แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่มี able ส to อบเปล่า stabilize, able to find some footing แสดงว่าวัน off นี้ the มึงไม่มี MasterCard สอบอะดิ Thrifty. And we are game back on. Demon 1 now อ่า trying to watch mid with this ไอ้เหี้ยเรา operator. เพื่อนที่ติวกับมึงมันได้สอบปะก็ไม่ดิ And pushing up into Link. There's no one there. There's no turret. The full Killjoy setup is ready for aim main as well โอ้ as Art. เซฟ Hot ไฟ hands down. Pop flash around the corner. มึงไม่ได้เอะใจเหรอว่าที่กู Trying to สอบแต่ flush มึงไม่สอบ Struggle out เพื่ of อน position. Does so. Does he want to re-aggress? Now that there's an alarm bot there on the OP. corner, so he can't really push up as far as he would like. ทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน Now it should kind of give him the read. Sure, You know, he's man. going to maybe clear this alarm bot, but that somebody's มึง not super likely to push up off of it. It's going to alert Paper Rex to the presence of that op. Are they going to be able to have the utility to clear this? Seekers are out. ได้เหรอวะมันต้องไปขอเลื่อนไม่ใช่เหรอมันต้องไป Maybe ขอ Demon เลื่อน 1 ก่อน take the ดิ shot to try to clear them all out in one go. รู้ว่า มึงก็ไม่ต้อง Lockdown ไปถาม as ไป well ถามเรา can be used to try to force him away, make this site completely unassailable. แต่ถ้าขอเลื่อน อุ้ย อะ อุ้ย มัน ตาย ได้ นั่นน่ะ  29 HP. What is Jim? Narrowly makes his way out of there, but I mean, they pushed forward here to try to get the plant down and nearly end up มึง getting ดู the ยังไง tame. พลาดวะเพื่อน Oh my god. They waited out, flash Oh. back, but Demon 1 still gets the shot across. Jing going to be taken out. Oh. The spike now on the floor as Busio finds ชิ Forsaken. ฮาร่าชิฮา Covered ร่า by ครับ Dubai. To try to make his exit. My feet จะปวดนะ remaining. They actually basically just have to commit เนี่ยพรุ่งนี้ to this 25 side. เนี่ยมัน Demon continuing to hold the angle. They force him back, but they still don't get the punish. มันไม่มีของ Busio ตีเรา swinging เว้ out ย of the smoke. Still somehow ไม่ comes มี away ด้ว with ย a kill and it's something. ไบโอโลจี They ฟิ get สิก straight to keep him alive, and Demon 1! He falls low, but he Yeah. stands tall until the end. And EG continue to fight back now, potentially tying it up at 6-6 at the half. ตัวย่อกูมันอะไรแล้ว And วะเพื่อน I think just a little bit too much W key gaming here from Paper Rex. As brilliant as they've been on this attacker's side, ทีเอสอย่างเดียวเหรอ as powerful as they FCC can ปะ be, once Demon 1 has that op, once that lockdown comes in, they're all just kind of funneled into one angle. And even if you try to flash him out, Demon 1, we've already seen it a couple times today, that he's still able to find those timings, find those shots. So I would have liked to have seen maybe Paper Rex kind of pull back off of it. I kind of have a feeling Alex might too. โอ้โหโชว์ตอนนี้เฮียไปเพื่อน We don't need audio for that one. Nope.
You don't need to be a lip reader either. A double operator setup I here don't know. with EG Boostio. แต่เชื่อกล้ามัน One here มัน on สอบ this ผิด A เลย site จริงๆมันสอบ now, เมื่อวาน very well aware of it. And an Odin for Calm as well. มาดูตารางผิดเหรอ Here on the back, spam เออ through these ก็ walls คือ to มันไม่ really ได้สอบ deny these มัน plans. ไม่ได้เข้า Trying สอบ to have buy down. There's the entry from something Oh. dashing forward. Nanoswarm คือมันสอบเมื่อวาน Boostio ก็ with มา the เชื่อโจ spray. ฐานมัน Also สอบ find เมื่ the อวานแต่ kill. มันคิดว่าสอบ Taking วัน us นี้ right back แล้ว out สรุป one มันไม่ได้สอบ zone. Now Ethan joining into the เออ fight. แล้วมันจะทำ Just ไง getting rid of Forsaken. Killjoy กูก็ไม่รู้ว่าจะ eliminated. ทำไง Swing into มันก็ dugout. น่า Jing จะต้องถ่าย unable ไป to ตาม come up with the goods. Ends up falling into back. สอบออนไลน์เหรอ And wildly, EG were winning. but with that สอบออนไลน์หรือออนไซต์ kill, brings it back somewhat into on-site. parity. Maybe to the side, Ethan. Wait, trying to my break Vic. his wrist, trying to play a Ooh. and catch him off guard, but he Ooh. cannot. And Chagamo Oh, wins okay. out the Astra 1v1 โอ้โห to เท่า tie อ่ะ it up 6 ตึง to นะ 6 อย่างเงี้ย in เพราะว่า round 3. มันคอมบุกอ่ะ And again, PRX just kind of เป็นไปเลย beating มัน their head คอม against บุก the อ่ะ wall here in these last couple of ถึง rounds จะ on เป็น the แม A ปกันก็ site. เถอะ And it แต่แบ doesn't บ fool EG at all. They're able to commit their 6มันเหนื่อย resources อ่ะ to มัน this. ต้อง That แปด Odin spam. ต้องดูว่าโยรู้มัน Crossfire จะปวด angle แค่ set ไหน up, just really shutting this down. Reading this round ก็น่าจะปวดเอา so เรื่องอยู่ well. And Ethan almost ไอ้เหี้ยกาย gets away with the backstab there, but somehow Mind Freak's able to respond to that. มึงดูยังไงวะแล้วตอนแรกทำไมมึงดูเป็น25 Unbelievable half on this Yoru. Just brilliant stuff. Well, earlier we were able to speak Tao with nói mình Forsaken đưa about tao the win chỉ that bảo got mình PRX bừa into this quá. upper final as well as facing off against EG once again. Loudless just destroying us on split a lot. But general, I think we're kind of like play so scared on that map because we don't like used to split. But I would say for our playstyle, it's not only we W gaming, but we also play with their mind, gaming. which is sometimes we can like we do fake or whatever. So it's not only like W gaming and stuff. We have Jing, something, Davai, Mind Freak, and Forsaken in the team, which is this all player is คอม really พิวเตอร์ good ซิ at สเต็ม aiming. อ่ะนะ So yeah. อ๋อนี่มัน AI นี่หว่า หมดแล้วไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีของคณะมึงเลยของมึงอะไรนะดีวาย I think for EG they're more like structured Yeah. team, which is they play like playbook, you know, like strategy, combine utility. I think they SCCS really a good team as well. What the fuck? CS นี่สอบด้วยเหรอ for PRX, I think for expectation we don't really expect that much since like we like just play like for fun, you know, as usual. But coming into champion, I would say we have a little bit expectation because literally this is our ที last เรามันต้องเป็น chance 6ใช่ไหม to like win the trophy to bring PRX become number 1. And I'm really excited to play. number one Play for now as we go into this second half here of this final map between these two squads. PRX desperately trying to get themselves some revenge after the loss Show me over at something. Masters Tokyo. EG, decent รอ little อีก run สักหน่อย back, เนี่ย those กู three ว่าเดี๋ยว rounds อาจารย์ strung ก็น่า together จะ at the ถึง very end to bring this into parity, a 6 and 6 the ก่อนหน้า half. จะต้องมาคุมสอบอะไร They've อีก been มั้ง quite strong when it comes down to these pistols. EG, can they get themselves a 5th? Really interested about this. Last time it was a 4-man push towards B on their pistol round. And they'll leave Jogamo in shops. Just kind of watch their flanks. But this time they're expecting this mid push out. This turret from Boostio should give them some info, and that gives PRX a moment of pause. This gate crash set up towards the back of A main there. In fact, it's going to be canceled. Step forward. Now he's kind of in a โอ้ committed เอาไปหนึ่ง position. Commit. He does indeed เอาไป find สอง the buy. Something as well going to be taken เอา down ไป the opposite สา side. ม Boostio เอา comes up with a ไป second สี่ Jogamo with the covering fire. ชิบหาย Pushes แล้ว up Jing. Now it's just Forsaken left standing. Jogamo watching the wraparound approach. See, he's going to pull away from this angle, rotate back รู้ตำแหน่ง across, ฟาสเคนเรียบร้อย go through art. But how do you try to get a pistol in this position? Surely he can. เพื่อนกูจะหลับ It's อ่ะ so ซ่อน impossible given the setup, given how many people are alive and they are all เฮีย healthy. And their shock darts. โอ้ ไอ้ยา Good first headshot. Star now. ไม่มึง Set มา up อยู่เป็น late, เพื่อนเป็นเพื่อน grab กู well ก่อนแค่กู instantly. เครียด Just จะ buying ตาย some อ่ะ time. The drone as well going to be leading forward. ไปกูก็เครียดเพื่อนไม่ได้สอบ Maybe a bit of a tempo push here. Spots one on the side. Gets the snappy หลังเข้า headshot. The flank อาร์ต coming in. He knows that it's going to be Oh. there and he finds that kill, but now I would have to stick for Yeah. it. Certainly he just Oh. It's a 4K Oh. Forsaken, but it's a round win. Another pistol. Their 5th of this series going to EG as they once again take the lead. A casual sip the cupไม่ there ได้ as อะไร Forsaken ดี says, ประเด็ yeah, น I did what I could, but it's not good เอ enough. อถือว่าได้อันตี Sure damage ใน done, ท้าย but
you got to be ไม่อย่าง careful ไรได้ here. ความมั่นใจไง It's เพื่อน PRX. ตั้ง See 4 some marshals floating in the mix. Something can be quite devastating at คืออยา long กได้ B ยิน on เลย that, เนี่ย but โหซัมติงยิงไปแค่5 ตัวตอนบุกอะเพื่อนอ๋อ ซัมติงไม่เอาสักแมปเลยวันเนี้ย it's in the mid to make กู that ว่า push into มัน Art ซัม to ติงกู really สำหรับ catch กูมันยังแบบ PRX off เหวี่ยง balance. อยู่เว้ยมันไม่ได้แบบ Bunch of big kills. ไม่คง มา ที่ ทุก มั วัน น แอด ขนาด ลา นั้น ได้ ไอ้เหี้ย Very winnable round. เออ I think ไม่มึงรู้ไหมว่าทำไมไม่มาทุกวัน should be wise to this. Drone เซน cleared. เมาส์มันยากเลย Get that กู shot ลองเล่น across ละ the comm, puts him down to 49. มันแบบใช้ความฟิกสูงเกินไป Should be noted. 0.7 อ่ะ กูว่า Swinging มัน in behind him, but they're not going to go for the clear on อาจ it. จะเป็นสไตล์มันด้วยหรอมั้งสไตล์เล่นเฉียง Quite catch that it was zooming past him. มัน Either อยู่ที่ way, แผนด้วย the call comes in to start มันมีหลาย rotating มุมที่ across ไม่ได้ the เช็ค A. ๆถือว่าวันไหนถ้ามันขาดความมั่นใจมันก็จะหายไปเลย วันนี้ไง You've got the Phantom, a Guardian for Demon 1. Mindfreak just เนี่ย holding โผล่ the มา angle. ไมฟิกเก็บ Sheriff. First line of offense here, being mind freak. Oh, it's a cut down. Demon 1 just swinging the corner. The Guardian finds something, takes him out. Now, คม looks นะไอ้ like สัตว์ with that, they might just end up counter swinging back over towards B. เนี่ยเดมอนกูว่ามันก็ยังคงเส้นคงวาอยู่ถือว่าแบบ Sensing ไม่ได้แบบ pressure. โยกย้ายสายสะโพกขนาดนั้นอะ Cut down a couple already. ถ้ามันหายมันไม่ได้หายขนาดนี้เว้ยมันแบบ Marshall. มันหาย มัน แบบ ก็ยัง ห ยิ นึ่ ง ง ได้ไอ้เหี้ย หายแมป Spike แรก hanging out. EG get a double pump. มันหายแต่มันก็ไม่หายเท่าซัมติงอ่ะไอ้เหี้ย Steps being heard. Flash out, hot hands here from Oh, yeah, King, okay. trying to slow them up, but Demon 1 spraying into that Nebula, managing to find the kill. The buy gets taken Bye. down. Fake out sent in. Comp, Ying, shock ying, dart nan comes nghe, up của ai with đó. another kill. ยากไป Come through, and now it's on Forsaken. This time he doesn't have a ghost, it's just a classic in hand. Some heftier firepower, see if he can find anything. Here's a swing on the corner, and no. It's going to be a Prime Gaming flawless here for EG. Moving up now, 8-6. Looking really good. Their anti-ecos have been really solid. The pistols, of course, have been great as well. เด That's been มอน a แม่ง huge ก็ boon กด for ไป them. เย Now อะ they did win both pistols on Vine, and PRX was able to run it back. คือมันคงเส้น Now you got to start thinking about the moment for both of กับแอ these ดปาร์ตอะ teams. แบบ EG wants มัน to อยู่ get ไม่ back ที่ to หนึ่ง those ก็ที่สอง finals แทบจะตลอดไอ้เหี้ย for ค the นเหี้ย second time this มันยิ year. งได้ตลอด We อะ saw him in Tokyo. ที่หนึ่งที่สองที่ Looked สาม over to ประมาณ PRX, มัน who จะไม่ hasn't ค่อย been ต to ก one since มีจริงไง Copenhagen last year. They did go directly เอ into อ those แต่ว่า grand finals last มัน time. จริง Through มัน the ไม่ winners ค่อยขึ้น bracket, สุด even though they weren't able to come through with the win. ตัวที่มันเล่นมันก็ไม่ใช่ See if ดู they เอล can หลักด้วย repeat นะ history. ไม่เชิงแบบ Something with ดู the เอล op. อันนั้น Clears out, Boost here taking a bit of damage to buy as well. Gonna be อุ้ย tagged สวย up, ดิ Lips him right through the corner. Something finds the สวยอะไร opening วะทำไม kill. กูยังไม่เห็นมันตัดอ๋อ มึงดูมองกูไม่เนี่ยเพื่อน Still no มึง damage รี dealt ด่วน from เลย Giacomo. มึงนาทีที่อะไรละ That 1 guiding light, 18 not 1 gonna identify 17 anything as he's just โอ้ tussing โห with the ไอ้เหี้ย Nebula. กูยัง20อยู่เลยไอ้สัตว์ มึงรีเลยมึงรีเลย กูรีกัน Time กูรี being, กัน but ไอ้ I เหี้ย think he might have just spotted the leg of Forsaken right at the last second. Shock dart forward. There's โอ้ the วาร์ป gate เข้ามา crash. ข้างในชัวร์ Drone coming up, Ni- tucks Au. into the corner. It's a fake out. วาร์ปหล Pulls อก back away. โอ้ Still just trying to hold the line แล้ว here. มึง แฟด คุยลองไปถามเพื่อน Coming มึงดู through. ดิเพื่อนมึ Oh, ง now เอาไง has the backstab. Jing going to be taken out of the fray, and Oh, Forsaken Giacomo. gets encroached upon. Giacomo just swinging forward. Flushes him out. เล่นยาก หายแล้วอ่ะโด Suddenly น with โด an นัท operator, this retake becomes so much โบ more นัส difficult. นี่ไม่ได้ Hand it นี่ off หนักมาก over to the buy is something. Knows that he needs to be Oh, able to play Giacomo up all close. on. He needs to play into the sight with this jet. โอ้โดนว่ะอย่างเงี้ย ไม่รีบเล่นนี้น่าจะจบ Sets up himself a little bit of an exit path. ไม่มันรอคอแพนเว้ย อืมแล้วมัน ซึ่ง เข้า EG ก็รอแม่งเลยไอ้เหี้ย No one watching behind. No one Oh. staring for this one. Oi. They get caught off guard. Oh, They think oh, about it here for a no, brief no, little moment. Hey. Mind Freak, he takes the challenge, but he still Hey. ends up dying. โอ้ Now the buy, คอมดัน dead, มา the swing out and โอ้ Giacomo จบ with a monstrous round. A 4K here for the ยอด Astra. ไป นี่มันนัก To พากย์มันดี continue to stretch the lead. 3 consecutive rounds. EG 1 away from double digits. Giacomo here just doing such a great job navigating the back line, catching Jing completely flat-footed, then steps right into Forsaken, takes him down. Mind Freak kind of gets an inkling that something might be coming behind him, but he's just not able to react in time. เหี้ยมันจะตัด Giacomo ไป there, อ a เล็ lot ก of หัวเร้อ times เลย it's ตอน calm on those นี้กำลั lurks. งจะนั่นไง This กู time ว่าแล้ว around, Giacomo shows that this is a I think it's team a- game for what the EG. They do fuck? such a good job of reading the map and working the map. ถาม This เอา is why they have ต้องได้วินนี้ป่ะ ใช่ ไม่ได้ก็จบอะเอาจริง เรียกโมเมนตัมกลับมาเหี้ย เมื่อกี้เหมือนจะเรียกได้แล้วพลาด จริงคิดว่าตรงกลางจะมีคนสรุปเขาโถมบีหมดเลยวอลลิกใคร
อีดีจะไปรอชิงเหรอวะ ใครชนะรอชิงใช่ไหมเนี่ย ใครชนะรอชิงเลย โอ้โห แล้วมึงดูราวนี้ดิเพื่อน ดูของดิ นั่นแหละกูมันต้องเอาอีโคอ่ะ ยากมาก อีดีมันก็เล่นพลาดได้กัน ๆ อันนี้คือเปเปอร์เล็กถ้าเปเปอร์เล็กแพ้คือต้องไปรอแฟนาติกกับเราใช่ไหม ใครชนะมาเจอเปเปอร์เล็ก โห ตึงหมดอ่ะ ตึง ไอ้เหี้ย หมด ใคร ทุกคู่ ขึ้นมาก็ มีสิทธิ์กลับบ้าน ไม่ ทุ ง่าย ก สัก ทีม คู่ อะแต่ว่า EG ก็จะกับเปเปอร์เล็กก็จะมีโอกาสเนี่ยแต่ไม่งั้นก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแข่งหลายรอบก็แค่นั้นแหละ Wise to it. Doesn't ถ้าแม่ง want ทีม any มันเหนือกว่า Trailblazer to check in front. It's going to be dodged by Boostio. Maybe going to try to reaggress this angle or just clear it with a nano. Considering it, pinging it seems to be, again, wise to the positioning here of เอ้ยใครอยากตายวะนะเพื่อน ไม่มีใครเตือนมึงเลยเหรอวะ from Forsaken to back up something if he needs be. But otherwise, on the other side of the map, looks like this is going to be a potential มัน hit. เด็กเรียนป่ะคนเนี้ย Now this, yeah, stars are coming down. ไม่น่าเรียนนะถ้ามาให้สอนอย่างเงี้ย Pretty confident about it, but says, okay, just clear it. He keeps his แล้วมึงไม่เอะใจ position ที่กูสอบ3 วัน unknown for now. อุ้ย มุมนี้ กูก็สอบ 3 เพื่อน Something continuing to hold the door here. มุม กู นี้ ก็สอบ 3 The Guardian needs to ไอวิชาที่กูจะสอบวันเนี้ยมันวิชาเดียวกันแค่เป็นแลบไอ้เหี้ย gets the kill, tagged down to about 50. เข้าใจใช่ปะ แต่สติงไม่ได้เปลี่ยนปืนเอาแล้วไง Here comes the weapon, sticks it with the stinger. Shock darts forward, a little bit of damage forward. On to Forsaken, flash in. Palm steadying the end, finds that elimination. ไม่นะ Now the man advantage. ไม่ถึง5มันเต็มเท่าไหร่ BG is Demon 1, Oh. pushes forward, knows exactly where Jing's coming from. โอ้ เกิน ดี ไป มาก เดมอน Now it's all on Mind Freak. สู้ๆเว้ย Rotated PRX over. Cosmic Divide makes it 9 possible. เปเปอร์เล็ก is number one in my head ไอ้เหี้ยวันนี้เจ็ดดิฟแบบแฟน ดิฟพอสมควรอ่ะ โอ้ วันนี้ ขวาดักตายอ่ะโปรไปคอมยิงแตก ปุ้ง วันอื่นก็ไม่รู้นะแต่วันนี้ดิฟว่ะ Calm. Good for the headshot. Takes him เปเปอร์เล็ก out. ต้องที่ 1 ครับ Consecutive now in the แช half มเปี้ยน for EG. They หรือ get themselves ยังไม่ขึ้น up to 13 เกมยังไม่จบ established. ฮะ PRX. They're gonna have Okay. a run back. They need to begin it right here, right now, because again, yes, it was not with something in the Ross, but the last มึง time ไม่ they เป็น8 โมงเลยล่ะ versus PRX on this map of Pearl. It was a 9 โมงกู 13-6 ไปแล้วไอ้เหี้ย for กูออก EG. ก่อน9 โมงอยู่แล้วกูสอบ9 โมง Certainly, you would think that PRX, I don't know, maybe they need to get aggressive. Maybe อะไร they need to นะ start this W key กูไม่นอน engine. เพื่อน See if they can get it fired up. Right now, a bit of a delay here from Ethan. แฟนโยรุ Looking to try to. ไอ้ต้นกูจะก๊อปโยรุอีธานไว้เล่นละ My God, he's โอ้ already โห got one. The sound that แตก sends fear into your heart. แตกตอนมีปืน Something ไอ้เหี้ยนี่มัน โอ้ ไอ้เหี้ยนี่แม่งอันติคนแบบ โอ้ จบละ Something เป้าสั่นอ่ะ ทำจริงแม่งไม่มาเลยอ่ะไอ้เหี้ย เออ คือมึงหนักมากอ่ะวันเนี้ย ฟอร์เซเคนถือว่าเอาได้อยู่นะวันนี้ เอ้า เอาให้อ่ะ เอาอีธานทำเหี้ยอะไรเนี่ยได้อยู่นะนี่ ได้ลุ้นอยู่กัน ดาวใครจะมา เหี้ ยิ ย ง อีธานแม่งโดน This turret's going to alert to this flank from Jing. ถ้าซัมติงเมื่อกี้ตัดได้1อ่ะมีโอกาสมากกว่านี้ มันก็ยังเล่นมั่นใจเยอะแค่มันยิงไม่ได้อะ นิดเดียวแต่ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจ And the way Well, that I'll pack EG him slowed back. this game down is really played into their hands. Curveball to ready. Jing. Ready to send the flash. Flash up over the top. Now. เฮ้ย sends it. โอ้โห Someone จริง in the corners. Got a second one ready to go. Sends that one out. โอ้โห อะไรวะกูเห็นแค่แฟดยังไม่เห็นยิงใครเลยไอ้เหี้ย ไม่กูก็เห็นแค่แฟดแต่แบบมุมถ้าโผล่ไปอ่ะมันได้เยอะไง Also finds a buy. Now it is all on Jing to try to do the impossible. สวย It's gonna be สวย two. The team โอ้ เฮ้ยได้อยู่นะ เดมอน โอ้เดมอน couldn't 180 fast to try to get that one done. Fuck. Gets them now up to 11. 2 more rounds to go. ระวายก็ เหี้ย ไม่ อ มา ย่าง ด้ว นี้ ย น่าจะจบว่ะเพื่อน Into the grand final. And that's 8 rounds in a row going back to the previous half. For ยัง EG, ยังไม่13 completely dominating this map right ลางมันมา now. อยู่ PRX, they've got the blade storm for เนี่ยนิด something. เดียวอ่ะ He could go big here, but right now EG is just so patient, and PRX just can't really find their rhythm.
can't find the ability to just start getting some of those valuable kills. Dimensional drift to check art. Potentially towards Link. Dart over the top. Jing taking quite a bit of damage. Ends up falling down actually. As Forsaken will get a little bit of revenge for the fallen comrade. Lucio. ถ้าในเรานี้ Let's get traded out. มีสิทธิ์อยู่ครับ Forsaken just having to back away. Keep up now. B ถึง completely โอกาส open. หรือสิทธิ์นั้นมันจะน้อย โอ้โห ยิงหลังนะเนี่ย Finding a timing. ดาวาย Spotting the buy. แล้วเขารู้ครับว่าโยกไปบี Swing back around through the เขา lane. รู้หมดแล้วครับ Back over to the site. โอ้ซัมติงบินสูง Smoke dissipating just a second too late for him to try to find a headshot. อีธานล็อกอยู่ ล็อกไหนน่ะ ล็อกบีลิงก์ล็อกข้างบนแล้ว จะแฟด ติงถ้ามึงไม่มาทีมจะแพ้แล้วเพื่อน สติงเนี่ยช็อตที่เองจะได้ลง YouTube อ่ะ คือช็อตนี้ Star set up the nebula. จริง Now hitting ถ้ามึงไม่มาทีมแพ้แล้วไอ้เหี้ย Giacomo push ช็อตนี้เดวายเอาให้ finding one. พอสเก็ตนี่ Gets Ethan. โอ้ Something with the blades. Not going to be able to find anything here. โอ้ติง โอ้ โอ้โนไม่ฟิก โอ้ ไม่ฟิก ไอ้เหี้ย In a 1v1. Demon 1. นาย อุ๊ ฟิ ย กกับปีศาจวะ Shots exchanged. Spike now. It's being committed to. Mind Freak. Does he swing off this one? โอ้โหโอ้ He manages to get the catch. ทำไมมันแพนวะ Once more. มันคิดว่าไม่ฟิกจะไม่ผม PRX finally break the win streak. ไปเว้ย Just an unbelievable peak here จะได้ from นอนไหม Dubai that starts to break this open for PRX. It ตื่น looks like EG 9 โม once ง again ด้วย got this in the bag. Their 10 โมง patience just waiting for them and calm them. สายสุดคือ 10 โมง Able to shut two down with a big spray. But Mind Freak finds himself another clutch here onto Pearl. And a breath of life for PRX. Is it going to be enough though? Just 2 more rounds for each เมน to close this out. วิ to น go พีกมีเมน into that grand finals here at Champions I don't know Alex But it is once again what we've been seeing this entire map, this entire series, narrow margins, where PRX are able to find that win. We saw a couple shots coming through there from Demon 1. He gets the one tap. It's over. Oh, Forsaken. Flash out. Oh. Gets the time. He pushes up into the สวยจริง smoke. สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ Will find the จริง punish ถอยตัวได้ปะ Takes him ส into วย the pillar. Forsaken able to find Demon เฮ้ย 1. Demon Lucio quick on the Demon response. พลาด Brings it back into a 3v3. Jing tagged up. Everything already Lockdown. expected. So cannot get the self healing through. โอ้ยโอ้ยรู้ตำแหน่ง1 ตัวครับ จริงเปิดตำแห เรี น่ ย ง บร้อยอะ Down. Clears some space. เอ้าสวยดิ ไอ้เหี้ยจากิ But something swinging around the back does get that punish. เพื่อนเราดูเวลาเดียวกันไหมเนี่ยเพื่อน Approaching. กูว่าเราคนเวลาคนละเวลากัน Lucio looking to take maybe a forward challenge มัน angle. แพนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ที่บูซิโอเนี่ย Work his way ใช่ back ใช่ here อันนี้เหมือนกันอยู่ into the hall. เข้าอันนี้มาแล้วเข้าฮอลแล้วเนี่ย Side, Giacomo holding close. กูว่าแสดงว่ากูไวกว่ามึง เหี้ย ไม่กี่วิ Here on the อุ้ย opposite side. เหี้ยจาโม่แล้วเนี่ย Smoke is Ui. real mind โอ้ freak. ตาย 2-1 One, 2-1 it's all on Giacomo. เล่นช้าๆใจเย็นๆ เล่นช้า เจโม่แม่งฉลาดว่ะ ๆ สวย Is able to bang him through the wall. อุ้ยทุบตัวเลยทุบตัวเลย Takes him นายที่ทุบตัวเลย down, has to defuse. PRX holding on by a thread. Once Come again, down. just one player เหมือน left บาราเธอ standing. กำดาว This is Three more to tie it up. the shades of 2022 Mind Freak. Just clutching rounds over and over again for PRX. ยังได้นะเว้ย This is You're right. unbelievable here. I don't know what this cosmic divide is though in the middle of this map. He literally just cut the map in half with it. Did Mind Freak to kind of just throw this round นี่ into ทุบไป disarray. 1 ที Slap at the table. โอ้ At least it's not Jing's butt this time. ไม่ก็ไม่ก็ No, it is not. โมเมนตัมมาแล้วได้โปรด Still though, cash aplenty. มันบุกยากนิดนึง For the side of Evil ผม Genius. เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น For PRX to try to break down the banks. Again, clear out on the turret. ไอ้นี้ไอ้เหี้ยอีโคเหมือนกันนะอีทีอ่ะ I mean, it's still 2 Bulldogs for PRX, even after winning 2 rounds in a row. That's how scrappy these are. That's how close this is. Now it looks like they're going to try to shift over to A. That fake out going all the way through Flowers from EG. In fact, the fake out is selling a fake, potentially. But PRX sort เหมือน of จะ mirroring โยกกลับ the movements of EG right now. อ้าวแล้วไง Facility really cleared, no space really gained for EG. So for right now, PRX feeling pretty comfortable. They could have a read on this. If they're going to contest over mid. นะอัด That they do. อู้ It's going to be a 2 for 1. Jing able to find Busiel, but calm answering ตาย back. 2เหี้ย It's หมา Forsaken กำลั now งหา dead. เอ้าทำไมหมาไม่เจอตอนกี่โม Away ง from having that lockdown. Now has it, but เขายิง มึง ทิ้ง ได้หา3ตัวนั้นไง they have to use it in case they end up going down. แสดงว่ายิงทิ้งตัวหนึ่ง Match มี point. Nearly man advantage อุ้ย set out. ซัมติงไม่รู้มุม Giacomo อุ้ย Something Oh my god walking away relatively healthy from that exchange.
เพื่อกินหมูพลาดไว้ อู้อู้อู้เดวายมาแล้วครับไม่ก็เขาหลับไหลมานาน PRX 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 แต่ตอนกิโมมันก็ไม่ได้แม่นมาก ไอ้ อยู่ เหี้ย แล้ว ไอ้เหี้ยโม่พลาดเลย อืม ถ้ามันไม่พลาดอะชนะ catches the players of EG off guard initially, and then just ready for the follow through. 3 in a row now for Paper อันนี้ X. โคตรเลย Able to get a little bit of comfort. Get some big ults online. You've got ขึ้น the 10นะเว้ย lockdown. อย่างเงี้ You've ย got the run it back. Yeah, Jogamo ไม่แน่หรอก has เพื่อน that อยู่ที่ cosmic เดมอน mind ว่ะ himself. เดมอนในปืนอ่ะ Stack at B though. 3 players. Jing moves forward. ถืออะไรวะมันถือแวนดอร์ไอ้เหี้ยแม่งเมอร์คูล่าแม่งบังกูเนี่ย Second time that they try to go for the setup, but side of EG not Mấy playing cây, with mấy this cây. whatsoever. They end up committing onto this A side. They could really W key their way into spawn. There's a lot of open space แต่ here. แม่ง There's ทีม not a lot of ดีกับประ utility เท to ศ check ไทยมัน for แม่งอยู่ประเทศ a นี้ lurk เลย out of B main either. อะไรนะ ใครเป็นทีมว่า Clear out EG there กับ onto ประเท the ศเลย floor, but something gets tagged อี up. จีกับ มั มัน น อยู่อะไรเหี้ย บ้านมันก็อยู่นี่อะไรวะ มันจะกลับบ้านไหนบ้านมันอยู่นี่ Crashes in. Spike gonna be planted. Rotation ใครบอกอีจีกับบ้านไม่ได้กลับนะครับ come through from the มัน side อยู่ of บ้านอยู่แล้ว Jing. Pull back into our site very much here in control of EG. Expecting the lockdown. They have the star set up as there's the run it back. Jing just wanted to be able to snap back into it. สวยไอตัวนึงนะ Position. Swings in, โอ้ finds ยสวยตามเป็นดอลได้สวย counter swing สวย forward. มาก Catches Busio as well. Something starts falling apart here for the side ซัม of ติง EG. จังหวะนี้เขาเข้าสโมกมา Trying to spray. Manages to catch ถือว่าได้อยู่ the jet gonna เป็น be การ taken กดดัน away. ให้ฝ่ายตรงข้าม Still เสีย four members กระสุน of ไป the ใน team ตัว there just holding จบครับ for the defuse. จบ The cannot สวยมาก interrupted. โอ้ Jing with the 3K. ยเกือบไอ้เหี้ยเลือดเหลือหนึ่งตัว Two กู้ steps ไอ้ closer สัตว์ to having that next run it back available, and Paper X also get up to double เกือบ digits. เสียปืนอ่ะ PRX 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 And a timeout call for EG. PRX Oh, what a beautiful Ugh. retake here from Paper Rex. Kind of reading the situation so well. EG pulls Yang back, ngong, ngong, ngong. ไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะรอบลึกๆไอ้เหี้ย Already Jing. giving ดู up ค่อย that ดู space, มันดิ getting ready to try to play for อย่าดู post. ลาวเนี่ย แต่ว่า Got the run it back, which ไม่ใช่เจอแฟนาติก those อ่ะ deep back lines, maybe even อย่า get himself จะได้ set up ปิง for the lockdown potentially from Art, but instead, Paper Rex just runs him over. โอ้ย Bulldozer. เพลง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่รู้แหละ ไม่ได้เงินหรอก แต่ว่าปิดไปก่อน เสียที่สุด ขึ้นอยู่กับวินนี้เหี้ยขึ้นอยู่กับวินนี้เลย จริงวินตัดสินนะวินเนี้ย EG ตอนนี้กำลังคุยกันเลย ฝั่งนั้นมันแม่นมากเลยวะผมคิดว่าเราต้องเล่นแผนที่ค่อนข้างจะรวดเร็วเพราะว่าฝั่งนั้นเขาค่อนข้างจะสแต็กกลางกัน แต่เราจะเข้า B แล้วก็ต้องเข้าอย่างรวดเร็วอะแต่ถ้ามันมีสไนด์เราอาจจะเข้าไม่ได้อ๋อแล้วมันมีสไนด์จริงด้วยซัมติงมันซื้อมา อย่างละงานนี้ โอ้โหแต่เหมือนจะเข้า A ว่ะ At the end of the timeout. แพ้วินนี้โค See ตร which team is able to absorb that. Put it to good ไม่ use. เสียน่าจะฟอร์ดได้ดีกว่าแพ้มาหลาย That ครั้ง lockdown still in the pocket. Something with that operator always demanding respect. We'll see what value he can find as he gets ready to get posted up. ถ้า over here 11 at เข้า A นะ main. มันเลย Dimensional drift มันมา on มัน the มา side from Ethan is available once more. วาร์ปไหนวะวาร์ป He's หรอ in behind the box. วิ Something reading วิ it, spotting another gate crash having to be sent เฮ้ย out. ซัมติงโคตรเสี่ยงอะมุมเนี้ยกับออฟของเองอะ Forcing some of that util out early. Flash, even to try to clear this. อุ้ย Something would have been the flick of the century. Yeah, what is reflex he's been pretty good on a few of those. Fair We've seen enough. some. เปิด Oh, เอา take เลย it. แล้วก็เป็นออฟ โอ้จอร์เกโม Spamming through, finds Jogamo. เขาดับไปแล้ววะอุ้ยแสดงเห็นเดมอน Takes นะ out the smokes ห็น here something from ไหม the side เห็น of EG. Making those approaches that much more difficult, holding the angle, not caring about the Al drone, wanting to see if anyone's playing off the back of it. อ๋อ Continue ถึงกับอันติ get information about something's position. Dimensional drift though. ไม่เจอ เขารู้ครับโซวาโดนแท็บรู้ว่าเขา Know บีลิง all about the B site. จังหวะนี้ Lockdown. ฝั่งนั้นเขาก็รู้ตำแหน่งเหมือนกัน Dart cleared out. แต่มีล็อกดาวน์มีล็อกดาวน์ครับ Onto the turret with the flash. Shoves ต้องตัดให้ได้หนึ่งก่อน He gets a dig ก่อนจะออกไปข้างนอก onto Ethan, right through the โอ้ top. Cannotได้ find อยู่ that ครับ elimination. เรา They เล่น back ให้ away. ก็ได้เรา No เล่น one ให้ gonna be คนเดียว detained เปล่า here on the เนี่ย side of EG. It's โอ้ Demon แต่เด One มอน looks for เล่น time. บีลิงครับ Pushes through ไม่ lane เป็นไร one. มีหุ่นดู Crucially, ให้ the turret gets set up for Saken.
accounting for this. ไม่มีดูดไม่มีดูด โลหนึ่งคนโอ้โห Push them off that back pillar. อุ้ย Demon now. ดีมอนมาแล้วครับดีมอนมาถึงบิลลิงแล้ว Closing the gap. อุ้ย Oh, สวยครับ death as Mind Freak finds two and something comes away with one. Oh my god something มาแล้ว And Demon เอา One ไอ้เหี้ย is the only one left standing. As PRX delivers a gut punch to Evil PRX Geniuses. PRX And PRX PRX is dodging these dimensional drifts so well, not giving over much information to ครับ Ethan. คุณผู้ชม And this allows เว this ลา lockdown to come ณ through ตอนนี้นะครับ well guarded ตอนนี้ผมส by ตรีมอยู่เป็นเวลา Forsaken. ตีห้า Buy them time to Oh, get that into might these be taken positions off and then you. Mind Freak Oh. again, yeah. โคตรมัน Saying no more, we're cutting them off now. Blade Storm for something. And things starting to get scrappy here. EG, the money will run dry. มึงรู้ไหมว่าถ้า PRX ได้แชมป์มันจะเกิดมีมอะไรขึ้นไหม Continuing to try to contest this A main orb and คนไทยคนแรกที่ได้แชมป์โลกโดยไม่ต้องแข่ง early on a lot of orbs are being fed over to CGIS Jing. But with the heavy amount of contestation that EG has shown, they're happy ใช่ปะ to มี give คน up ไทยได้ space. แชมป์ They're happy วา to โลยัง allow this utility to be used. เนี่ย CGIS คนแรก Clear on the drone. ต้องดูอีกยาวอ่ะ Forward แชม setting ป์ up the turret. ยากอยู่เจอเรา Quick clear on that one, and now the lockdown. Yeah. กูไม่เจอเราเจอ AG เนี่ยก็ไม่ง่ายสักอันหรอกไอ้เหี้ย EG เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะชนะไหมเนี่ยเขาล็อกดาวน์ แต่ถ้าสถิติกลับมาก็ไม่ง่ายอีกก็คือเจอทีมไหนก็ไม่ง่ายไอ้เหี้ย มันท็อป4แล้วอ่ะของโลกอ่ะเฮ้ย something something Oh, trying to go for Something. something here as far as the timing is concerned, and he's going to be โอ้มัน detained. ฟรี They cover push ได้ the ไหม ball, นะ try to find ไม่ him now. ตายนะเว้ยจริง You ไอ้ pay เหี้ย respects เล่ to น the covering เล่น fire แข็ง that ๆ could ไอ้ potentially สั be ตว์ there. Spike now going to be planted. อ๋อเหยียบไว้เอา Hands get himself out. He and Ethan both going to be tagged up very low, but now Hunter's Fury เอา online. เอา Com can continue to play in a พอเซ disconnected คิน position. ดักมุม He might พี่ be อา able ร์ต to turn the tide to this one. เดมอนวันแอบไปตรงกองโอ้โหเดมอนวันได้หมด Gonna be taken down. โอ้ Now something forsaken. ชิฮาระ Oh, falling. The Hunter's Fury. อุ้ยสวย He kills เอ้า off Ethan. Oh no! ยิงกันเอง About that one, cheap, but either way, Demon One is holding things down for Mart. Suddenly, it's all on Mind Freak, pushing forward. He Feel it, cannot get it done. Busio finds him. A 3K as Evil Geniuses move up to match point. One more round ไอ้เหี้ย is all that is separating them ราว from the ที่สำคัญ grand ที่สุด finals. And what a crucial round for Nice Evil try, Geniuses nice to try. win. The economy was in the gutter. ไม่มีใครอยากแพ้ทั้งนั้นแหละ Used here to make sure เพราะ that they ใคร can ก็ get รู้ว่า this ลงไป done. ก็ The เจอปีศา Cosmic จ Divide, the Hunter's Fury, the lockdown, all in play. And they're able to get that round when they needed it most. I always get one. Able to dial up. It's not too complicated. ยิง It's พ the ลาด lockdown into the Cosmic Divide into a post plant. But they nail it. And now Jing wants to get an orb here, wants to get one away from another run it back. Mind Freak with a Cosmic Divide of his own. Of course, something, the Blade's behind this, but he maybe under pressure. Short. อุ้ย ยิงไม่เอาวันนี้มึงจะเอาวันไหนวะเนี่ย สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ Something able to find a second kill. One of Busio both going to fall at the cost of this Phoenix. He's got the run it back available. We're not going to be able to see it here. โอ้แต่ว่า สารห้าม อุ้ย ตายอ่ะเนี่ย เข้าฮอไปแล้วครับ One man advantage for the side of Paper X. ถือว่าเคลียร์บีได้ในระดับหนึ่ง On the horizon, the spike being rotated across towards this B site. เอาละ Forsaken, ครับมีสโมก Lonesome, and Odin in hand. สโมกไปแล้ว1ลูก Heals are popped. 2 ลูกเลยเหรอ Swarm still available. Blades now coming through. Something looking to play entry. The spam across. อุ้ย Takes อุ้ย it low. เอาไป Finds 1 one, gets เอาไป it. 2 โอ้ my god Comes in! โอ้ Forsaken gets him across the line. เฮียต้นดูไว้เนี่ย News is there, and we are not done yet. Well, I don't Overtime know. is coming กู through. ว่าโอ้นี่มันก็ไม่ใช่พื้น That ที่ is แย่เท่าไหร่ the most Paper Rex round I have ever seen. เชี่ย Just Forsaken with the Odin. มาดิ Blasting through the smoke and finds all three. Gets the dink on a comm on the way in. And then the transfer Come on. through. Finds Come on, the bro. plant. Overtime again on Pearl for Paper Rex. เปเปอร์เร็กซ์ You เปเปอ think ร์เร็กซ์ back to NRG at Tokyo and the way that they were able to get this done. And now we switch sides. My word, Achilles. What a map. What a map indeed. And what a way to close out this series with overtime. It feels like it absolutely deserves it. โอเวอร์ไทม์ And I think no matter who you're cheering for, whether you're at home or here in the audience, you have to be entertained. Because this is absolutely ไม่ insane. กดดันสัตว์อะ Between these two กดดัน squads, ชิ the บ back หาย and forth, the มึง run คิดเอา back. นะว่าถ้ามึงแพ้มึงได้ไปเจอ2 ทีมข้างล่างที่แบบ
โอ้ So much at stake. ใครจะอยากไปเจอว่าลาวกับเฟนติก PG, their story of the year, from zeros to heroes to villains throughout the year. Some pressure on the Boostio, แต่โม stuck เม in น the ตัมมัน corner นี่มาก there กว่าวะ with those smokes. PRX Super trying lit. to crunch through in towards Link. Backs away, but the อุ้ย hit แฟดสองอุ้ยซัมติงทำดีมากครับ จังหวะนี้ โอ้โหจิ้งเข้าไปอีกหนึ่งโอ้ไมฟี่เข้าไปอีกหนึ่ง Eliminates him. 2 players left now. เฮ้ยเห็นตำแหน่งครับข้างบนนี้เว้นมีตัวหนึ่ง จะวางสโมกหรืออะไรแต่ไม่รู้ตำแหน่งของเดมอนวันจอกิโมตายเดมอนวันเห็นปืนแล้วอู้อู้ My goodness ไม่มีใครตาย เนี่ยโคตรตึงเลยครับ PRX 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 And the confidence is brimming now for PRX. มันต้องงี้ดีวะ PG, the story, the arc of their นี่ season, still in play. But now for PRX, we know เนาะ the King ชิวๆ will โอ้โห be leaving at the end of We this do year to right, do his we do military right. service. You got to be thinking PRX is saying, "Do it for him." The last opportunity to potentially Ui. this year, Ui. forever, to see this ผมไม่โดนใคร iteration โอ้โห of W Gaming. เพื่อนกู They ว่า want กู to ไม่ go ได้นอน straight จ to ริง the ว่ะโด grand น finals before it's all over. They want to take a championship ถ้านอนไม่น่าตื่นว่ะจริงนะบ่ายโมง with อะ this stellar, star-studded งาน roster. มันเริ่มบ่ายโม High ง value shock dart. Ethan crashing in the back hall. เพื่อนเราจะดูเฮ้ยแข่งเสร็จในกี่โมงอะ Punished for his sins, โอ้ having ย brought เฮ้ the ย Odin into this second round. เชื่อมันจะทำให้กูไม่หลับได้ไหม Just กู put กลัว some กูหลับ damage จัง down, spraying through. Somehow manages โอ้ to โห make แล้วหน้าโซม that ไป jump เจอ across without คน getting มากมาย punished. นะ Smoke onto the corner, and Ethan อุ้ย shuts it down. อุ้ย Mike ในฟิก kept สวย swinging in, however, will find the enemy Yoru. Another flash. อุ้ยเดาไว้ในตัวหนึง Full อุ้ย blind, ไม being ฟี่ found, ไม the ฟี่ swing comes in. เอา Mind เดมอน Freak looking for the pinch สวย to สวยสวย maneuver. สวยสวย The Bion for 2. เที่ย2-2 Suddenly a 2v2. All the Ui, shock mà darts nó haven't been pan used. The gravity well going to be drawn out. โอเคครับ รู้แล้วว่าอยู่เมน2 ตัว Just sat there. ตอนนี้สแกน Recon over the top. Needs ที่ to ไม่ be มีสแกนวะ They do so. No pings being found. เฮ้ยอย่าโด They น know นะ that ส they're แกน playing forward. They know they're just going to be playing onto this corner. Now the Nebula Ooh. dissipates and the kills are found instantly. โอ้ Jogamo and Calm, they call their targets. They confirm them. 13-3, we go again. Brilliant post-plant play here for EG. มันตึงจังวะ Little wonderful job waiting out that smoke and just instantly reacting to the positions of PRX, knowing they like to play up close and ยอมกัน personal. ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย Devi here, a great flash to set up Mind Freak. They're able to pinch Demon 1 in that corner by the box. โอ้โห And then ตัว instantly, what coordination there. Synchronization, beautiful from EG in that last moment. And we go again immediately. หรือกูต้องเล่นท่าจับคีย์บอร์ดเหมือนเขา Check and see if there's any push out from ไม่ไม่ก่อน PRX. อื่นมึงต้องไปฝึกยิงให้ได้แบบเขา They're แบ gonna บ play นี้ for that orb. อ๋อเอ็มกูก็ไม่ได้โง่ แต่จริงๆกูรู้สึกว่าทีมเรากับทีมเขามันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น Run it back going. เอ็มเราก็ไม่ได้กลางนะ See, I'm taking a leaf out Mấy of con Forsaken's cu. book here. แค่แบบ แต่กูรู้สึกว่ากูยังแบบพลิกกากอยู่ใช่ ให้เล่นฟิกกูว่ากลาง แต่ถ้าวาง ถ้า เป้าว างเป้ากูว่ากูก็ไม่ได้ต่างจากเขามากเลยใช่ เหลือนั้นด้วยช็อตแบบว่าชุลมุนอ่ะ เรายังไม่ชัวร์ Making their เหมือน way เขา away from the B site now. ช็อตชุลมุนแม่ง I กู like ชอบ this หมุนผิด rotation. ด้าน There is that gate เวลา crash โดน over แฟด there. โดนสโมก How much longer will it หันไป last? แม่งไม่ถูก Will คิด it afford Ethan the opportunity to make the rotation? Already Calm starting to shift in. They want to watch sewers. They want to make sure that Forsaken เอา isn't ละครับ there. PRX เลือกที่จะตี A ซึ่งมี A สแต็กอยู่ 4 Front ตัว line here, flash up over the top. สปริงเข้าไปในไซด์ได้ Fake out. แต่ยังเคลียร์ไม่ได้ ไม่ได้สุด แต่วางเลย Some attention เฮ้ยโล Straight back over towards โล Seeker. You can see the chaos โลเกตหรือเปล่า อุ้ย ซัมติงแตก Dart, Ethan eventually Oh. able to get the จริง flash. โอ้ Stuck at the corner. เชื่อแล้ว Takes him โอ้ down. ไม่ต้อง อุ้ย 3v5. คนที่มี Forsaken on the สิท flank. ธิ์ที่จะเปลี่ยนเกมคือ For Second ครับมุม As an นี้ angle, do they suspect that there could be somebody in this Forsaken. position once again? อย่าโผล่ หา เย อะ อะ ไรแค่ขำแม่งอ้อมไม่ใช่ Sees the corner. Ui, The shot เอาไปหนึ่ง finds the kill. Demon one now. Gonna be watching the angle. ไม่ It's มีใคร caught. ล็อกตรงนี้ Spot เล on ยวะ the flank. Forsaken is getting pinched. สอง Oh, he's one of the back of the สอง barrel. สามสอง Double sets up for สุ him. ดสมบูรณ์เบียร์สุด He comes away with another 3K. And PRX are once Oh again my god at match point. Unbelievable reaction there from Forsaken. เดวายว่ามีแค่เดวายให้ปะ Absolutely PX อะไร brilliant เจ stuff. สัน เดวายเจสันอะนี่ไงเดวาย2 3 So clutch all year.
แม่งคบ Come กัน on ได้ bro ดีเลย Come Maybe on the best player on Paper Rex this Listen year. Jason Come on He's so clutch time and time again. And now Paper Rex once again ตั้ง on กันเลย match point. ไม่เปิดได้2ยิง Crowd is คน on ได้ their ตั feet, ว and rightly so. ไม่ตัวที่แฟง Time out though. กับอะไรวะคอมกับใครวะที่จะยิงฟ้าไอ้เจสันอะ Looking to กว่าจะ ทำไม ensure ตัว they แรก can มัน stay มัน in ไม่ this มีใคร one. ล็อกให้เหรอไอ้เหี้ยตอนมันกู้อะฝั่งนี้ไม่มีคนล็อกเลย ตอนแรกอะไรเหมือนดีมอนจะหันมานะแต่ว่ามันอยู่มุมซ้ายสุดไอ้ยขวาสุดไงจากในซ้ายอะมันเลยไม่เห็นมั้ง ว่าบวกกับมันอันนี้แหละมันให้คนไปอ้อมทางนั้นไง อืม แต่แม่งเป็นคิวจอยไงเฮีย มีอันนั้นทิ้งไว้อะสตรีมดีเลย์20 วิเลยเหรอ Grand finals. And you can't even imagine the nerves that are running through both these teams. 26 assists for Joggo. I just got to point that out quick. No matter what the result of this round is, that's absolutely incredible stuff on this Astra. But looks like this is going to be a fake towards A. เอาวะ The Yoru. It's also a glass cannon from something. เลือกที่จะบุก Ethan just ยึดหน้า A ครับ hold the corner a bit. PRX แต่บอมเขาอยู่ที่ไซด์ B ซึ่งไซด์ B Joe มี goes rushing forward. Something มหาเทพอย่างซัมติงอยู่ ซึ่งมาดูว่าเทพจริงไหมตอนนี้ Spots him. เอาไป1 ตัวครับเทพจริงหรือไม่จริงดูเอาเลย That might just Duel beเลยฮะ the unraveling here, the beginning of the end. โอ้ my Team one god still lingering back. Has some high-low cover here as well as Jogamo is in position. เอาแล้วไง Do they anticipate this ได้ตัว push เนี่ย forward? ได้ They do ตัวนะเนี่ย not. Com swings in. Something Something. finds himself a second ซัม kill. ติงจะตัด เซ สิน เวเล็ เก ก ม เรารอบ นี้ ชิงไว้เฮีย Now a 3v5 just to try and ยัง get เพื่อน another ยังไม่ overtime จบยัง reset. ไม่ตัด This สิน odds are แต่ stacked ว่าเล็ก against แน่ Evil จบ Geniuses. จบเถอะแต่จริงก็อยากให้จบเฮ้ยได้อีกตัวเนี่ย They've worked miracles Muം so nya. far here in this series. Đi Can tuần they lưng deliver này. yet another one? ได้ตัวหนึ่งแน่ๆนั่นไงนั่นไง Them down. โอ้โห Forsaken fights Boostio. มีดจบไหม Now it's all on ไป Team จบๆไป 1. อีกแล้วเนี่ย อัพดาบขึ้น But ไหม even though มี he's ไหม right at home, it feels like he does not have a hope in hell. Down, The down. first shot ไม่ across. ประมาทไม่ประมาท Something taken out. The operator on the floor. But everybody else from Paper X encroaching on his position. 4-1 มีตัวแฟงมาไมฟิกจังหวะนี้ไม The ฟิกได้ flash ยิงฟรี across. Mind Freak ไมฟิก about ได้ to ยิง swing the ฟรี corner. He does so. Oh He my puts God. him down. PRX 15-3. A 2-1 Yeah, it's victory. all right. Paper X. They advance into the grand finals. nice every people in The PRX powerhouses of the Nice. Pacific have found เฮีย their เราเป็นจริง way เลย จริงจริ for ง the จริงจริง second time into the grand finals of an international VCT event. And for the first time, it'll be champions. This team, ง่าย what unbelievable tenacity they Tingnan have, natin. Achilleos. This year, bringing something into this squad, having a phenomenal Nere. run towards the end of Pacific, and then the reverse sweep in a best of 5 for the first time ever to take down PRX. Something then EG being เหนื่อยแน่อะ the ลงไป MVP เจอ and EG. สองทีมเท่า Hats นั้น off to them. You have got to love what you've seen from these guys. They are absolutely incredible. That they are. I mean, some incredible performances across the board from the members here of EG. Demon One and Ethan. Absolutely just incredible play from them here on this final map. But at the end of it all, it is Paper X. First time Pacific Grand big Finalists. Their second Grand Finals appearance at an international event since Copenhagen. They are looking to write a new story to cap off this iteration of Paper X with Jing alongside them in the strongest way possible. And by God, they've done it. ต้น ว่า แล้วมันจะแข่งอีกทีกี่นาทีวะเพื่อน น่าจะ10 นิดๆหรือมั้ง กี่โมงอะ Evil Geniuses, we very well could get this matchup across a best of 5 as a grand finalตี once 5 more. We 20 know แล้วอะ that EG have that capability. We know that they have the skill to get themselves back into that series. And think about how important it is for Paper Rex to get the win here. Obviously, you're going to the grand final. That's important. Obviously, you want to be there to have those two bands. But to keep those two bands away from ตอนนี้ยังต่ำ PRX คือที่ so 2 crucial ถูกปะ because think about this, because ใช่ไหม they can force fracture then. They can force some of these maps. that กูเข้าใจ nobody ถูกไหม wants to play them on. PRX การันตีที่ Really 2 like ถูกปะ even split probably if they had those bands, something like that. And then you're playing them
เพราะมันเข้ารอบชิงแล้ว Really unfavorable footing. And now PRX has the Sweat. opportunity. Take some time to take a breather. Prepare for this grand finals. And can they do what they could not at Copenhagen? Take a championship and be not only champions for the first time themselves, but champions for the first time ever for a Pacific team. Seems like the writing's on the wall. It seems like that is there on the horizon, but obviously depends what form are their opponents going to be in. Who ถ้าลาวกลับขึ้นมานี่ is it Fnatic making that run? อะไรนะ กูว่ามันจะน่ากลัวดิถ้าเจอลาว Going for that จริง back-to-back overall คือ championship. แล้วถ้าซัมติงมันไม่มาแบบวันนั้นอ่ะไอ้เหี้ย ถ้าซัมติงไม่มาตอนเจอเราก็ In this เตรียม series to กลับ try to บ้านได้เลย เละเลยนะเว้ยเหี้ย 2-1 in all the times they faced off against เละ one เลย another. อะจริง I have no idea. ขนาดมันมายังตึงขนาดนั้นเนี่ยไอ้เหี้ย So good right now. I mean, EG. ตอนนั้นลาวใครไม่มาบ้างวะ ก็ไม่ค่อยมีนะ I mean, just a crazy back and forth. มันก็ลั่นนะ ไม่ค่อยได้มาดิ ลาวตัวลั่นก็ลั่นตลอดเลยเพื่อนเลสแอดปาสที่เหลือก็ คงที่อะ ที่เหลือมึงก็ทรงๆตลอดเลยนะมึงก็เอาให้บ่อยอะ คงที่อ่ะคงเส้นคงวามันไม่ใช่ตัวยิงอยู่แล้ว เซนติเน มัน ล เข้าสิ้นบางทีบางวันมันมา บาคาซินเนี่ยตึง It absolutely did. I mean, bless up to the script writers because they อ๋อต้นพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะเพื่อน every single map in this. Not only did we กูรอสอบไอ้เหี้ยกูนอนไม่ได้ all of them close, กี่โมงอะ none of them complete blowouts. I mean, 13 out of สอบ 9 9 the โมง closest that we got in that regard. 9 โมงแม่งไม่จบด้วยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย Rounds were so very close, but the ถ้าแม่ง tagline 3 แม of ป this อะ tournament of champions here in 2023 is one more, and that's what PRX needs to become champions. แล้วกูต้องใช้ชีวิตช่วงบ่ายด้วย Let's go ahead and set it down for the Verizon post-match interview. ก็แล้วแต่ถ้าอยากนอนก็ไปนอนแค่ตื่นอยู่มั้ง ไม่น่าตื่นนะเอาจริงน่าตื่นทีคือแบบเลยเวลากิจกรรมไปละ Congratulations for making that placement into the grand finals now with that win. I want to get started. My first question talking about the resilience that your team has shown. Bindsแล้ว as แต่ a มึง moment, อ่ะ I หรือ think มึงจะ something ไม่นอน like knife kill you won many rounds after that. Pearl คิดอยู่ brought it all the way back from the แล้ว brink. กูอาบน้ำแล้วใส่ชุดนักศึกษาไปเลย What was the mentality like? What were the vibes like? I mean, I think we're starting, always we start slow. We don't know why on the first map this happened. But somehow on the third map, I think we kind of like get into the mode, even though like we're getting like car score, I would say, but we managed to come back and we just like whenever we like beaten up by like maybe like 7-11 right before, we just Fun, like, fun. play the reset, and I know that from the beginning this is our map and we win. Nice, yeah, I mean, it definitely showcased. Okay, so the last time you guys made the grand finals, it was all the way back in Copenhagen, all the way to the grand finals. This time, going through the upper bracket here at Champs 2023, does it feel different? Does it feel like, everything's on your side this time around? I mean, PRX always come with no expectation, right? Yeah, so of like course. we get into grand final and it's already great for us, and I think no matter who we fight later, we just try our best and we try to take the trophy, I think, this time. So yeah. Nice, nice. Okay, I'll say. Now you sent Loud down to the lowers. You sent as well now EG to the lowers as well. You have a couple more teams left to play, or at least one team from that lowers. Is there any team in particular you'd love to play against? Another rematch perhaps as well of those teams in the grand finals? I would say Fnatic, because we already beat EG. We already do our revenge. Now we want to revenge to Fnatic as well because they beat us as well. So I think Fnatic, yeah. That's excellent to hear as well. Well, thank you very much for Saken for your time as well. Much appreciated, bro. And congrats on the win. And with that as well, we're going to be setting it up for our next series of the day. You don't want to miss it. It is Loud versus Fnatic. And we'll see you in just a few. พอจะเขียนบอกว่าอะไรวะคิดว่าแฟนาติกเป็นคนชนะหรอใช่ไหม กูไม่ได้ฟังมันกูไม่ได้ฟังมัน เนี่ยมันบอกว่าแฟนาติกอะดูกูแปลไม่ทันเนี่ยมันจะบอกว่าแฟนาติกน่าจะชนะแต่ถ้าแฟนาติกชนะก็เป็นคู่ใหม่ใช่ปะเพราะมันยังไม่เจอกันปะในเซตเนี่ยยังไม่เจอกันไม่ถ้าลาวขึ้นไปเจอEGมันก็ยังไม่เคยเจอกันนี่ครับแต่แฟนติกตัววะ อยู่ที่ฟอร์ม มาไว้ เอาจริงนะ ถ้ามันฟอร์มเดิม ฟอร์มเดิมก่อนที่จะโดนตบอ่ะก็มีสิทธิ์ชนะแต่ถ้าเป็นฟอร์มแบบว่า
ยิงแม่นธรรมดาเล่นเหมือนเดิมไม่มีความห้าวไม่กล้าได้กล้าเสี่ยงก็เตรียมแพ้ได้เลย ต้องดูเว้ย มันต้องชิงจังหวะเกม คือ เนี่ย ลาวแม่งก็ยังน่ากลัวไอ้เหี้ย ไม่น่ากลัวได้ไงดูไอ้มีแตตัวคมไม่ใช่5 ตัวคมทุกตัว นี่อะจังหวะไมฟรีกิงโอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมฟิล์มไม่เอาให้นะไอ้สัส จริง โมเมนตัมเปลี่ยน น่าจะ หลาย ไหลอะ คนเลย ทั้งโอดินของฟอร์เซเคนช็อตโอเวอร์ไทม์น่ะ มันมีคนขึ้นมาเอาให้เลยเหี้ยก็ปกติอะ เปเปอร์เล็กมันไม่ใช่ทีมแผนอยู่แล้วอะทีมยิงกับเซตของยิงแล้วก็ยิงไม่ว่าจะทำที่อะไรจะจบด้วยยิง แต่จริงมันก็ต้องยิงแหละครับ เกมยิง เพื่อนกูว่ากูควรนอนว่ะ จะนอนก็ไปเลยเพื่อน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์สตรีมนะครับ ไม่รู้มีใครดูบ้าง โอเคงั้นเจอกันเพื่อน เจอกันเพื่อน See you again next time เวลาวูจุกุลาลาแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย